Sumy we Paczkowie, sumy tu drugi roz. No i to śląskie Carcassonne. Na Górnym Śląsku mamy dwa takie miasta, kaj zachowały się prawie 100% obronne mury. Tukej, Paczków, no i Byczyna na północy Górnego Śląska, Łoba we Łopolskim województwie. No na Dolnym Śląsku też mamy Beispiel Löwenberg, tam brzeg jeszcze nie był, może być. Mojskiego roku mam nadzieję, co zajada latoś. No i no nie wszystko się zachowało, no ale fajniste te mury, baszty. 4 bramy, co były, się nie zachowały. W niektórych miastach mamy bramy, co się zachowały, no ale zaś murów, basztów nie mamy. Tukej była brama Tukej i Tukej. Tukej zaś mamy taki mały fragment murów, co się nie zachował. No i piękne miasto ze szczednych stoleciów. Rathaus, warowny kościół, kamienice, układ ze szczednych stoleciów miasta lokowanego na magdeburskim zakonie w roku 1254. To jest Dolny Śląsk albo Górny Śląsk. No tutaj są spory między historykami, ale na zicher jest to Śląsk.